biamono sana anare goteba barisimbi yamono asoko bwaterana na kubanga crusade yeyega n'abashiriki mwesi bari mwarura ase nyomba obokendu bware ngobonge ande mwakire munatotakagerete na inu nyasaba seni crusade yemunegenderete moigwete munegenderete kenyingima tari Kenya yoka Afrika ngima igonegenderete nemirimo ya Nyasaye negenderete gokoreka na abange mbagendete kuyarigania asenyencho yogocha wakabire kwa Yesu ono nare ko komente egentekemo akeigo aseleseni eritwaegera rero reseni tware kwegera eyari gukwanira abasomba abaibori amona abana tari boigo na nje kurwa ase department ya women ministries naomba niseme kitu kama kuna watu ambao wananyanyaswa mno ni watoto ese department yane ninaitetea sana abantu bakonyanyaswa na abana ne kiombe kende gya kabere ge konyanyaswa ngereki tari abakungu bono abakungu konyanyaswa bali abana asechinga chiaito naomba walindwe kwa sababu nyakati ambazo tumefika ni nyakati mbaya mpaka Biblia ilisema ya kwamba watoto waheshimiwe na watoto waheshimu wazazi kobago kore rukende bakore rwase ngenjo yangu yomonene na abangina abantu bacandegete unankurara ase department yabangina nabona atabanga bakanjutie ganta gashinini goro yabangina abangina abange bacandegete abangina abange omogaka nare mbali ba comment yayigaselese nga nonya na abana abagaka abange igo bakunyoma abana babo momanyeta manganayi ekina bokere igo linde na aberire gali kyombuga ngire inde nyomba iga akamwana gagacha gari class 3 omwana omoke omwana oli akamenya gontebia mimi nateswa na baba yangu mama alienda akamstaki huko Keumbu na askari awe kufanya kitu mama yangu akaniambia nikamuuliza sasa mama yenu amefanya nini akaniambia mama aliniambia tumsamee no mwana ole class 3 wamwe tingense ne kwete na se serikali ne bwate gento tokoroka nga gender based violence na saba kina bakonyanyaswa amona abana bakonyanyaswa nabo mongina arasenka naende nabatari kororekana buna mwanya bantu nabachaire naende nabatinye irise gatokonya kwegera naki conference ya itego teberanga ngaki totware kepindi ya kanisa ya 70 day Adventist twatwara family life twatwara amanganeriti naende twatwara marandi aya kwegeria abantu bonsipi igobale abalenga ina asobosi bwangu asobosi wa Nyasaye. Kwa hivyo naomba watoto wa Mungu tuheshimiane. Kama kuna mwanamke kwa nyumba aheshimiwe. Kama kuna mwanamume hata kuna wanawake wakali ambao wanakalia waume zao aheshimu mume wake. Eke kusingerekeria gotera ngaki umukungu sio masio myatigakonda amiromo gaka ekiagera nero legentoki ritiro lire nyumba igona abakungu nabaragwasike bantoki abagaka babo igona ari gosorora abana ba Nyasaye aserieta lya Yesu na hitumune conference yaito ne bwate ki department awawo department yane rasha abana amona abangina andonsi asenkoenda na bongo promoting ngaki abangino onyo mugaka kwanywa miromo ngina omongina kale nkeyo no yo mana ekerata aboro na lyogo cha komanya ngo mongino yo ngaki alenge no yuwenyencho onkagerete omogeni oitora rose na bagendete gukwanira mangana family life omogaka oyomo ali gotenda botamba gatunugoro onyakora mongino ye indika nyageto ugokwa mongino lya maena agachaga kwa ekerakwa akamanya korengera rinyense nemo bere buya akareto mongino renge na abana bane mongino yorwosi byesubuli omugaka oli ogocha matebinga inki kwaro setiga nanda kaira na gatunu karinga nyagete ngayigwa chieto gantiga yege ntonkerge kororeka ne keberi rimore moyo ekero kiaruro kiamanya gokorangaki bono na ryogocha akakoranga ne kiamana kiaringi abana ba Nyasaye na ino gotoendete chi crusade chiaito
amang'ana family life ekera gukwana abang'ina omugakonya kwamuretire musikeigo no mugina sikomu gako abana mwaigwe gento kiaba ali omusasamati mwaigwe takamwana gagatumga chikogora credit kachiko koganywairana omwana akabora kumbo omwana oirirwo rutirwo kucha mataria okono irwa maiso takoreti ngaki taiyo nonya nakamwana kalisagi ni mwaigwete vile watoto wanasumbuliwa. Kanisa letu linafundisha watoto waheshimiwe, wanawake waheshimiwe, kwa sababu zote tu sawa machoni pa Mungu. Wana wanalikuwa sababu wana wa Nyasaye na wanyana abana walindwe. Hata wakati unatuma mtoto ujue ni wakati gani unamtuma, kwa sababu siku hizi utatuma mtoto asirudi nyumbani. Akonya kusiara mnebi mwane binyaruka acha kutumatuma mtoto kwa mutuma satamba atambe omwana bweka naina akamwana kagenda kakorerwa amang'ana atari amaronge naina omwana osoka goteba ebintu ebyo nonya ne serikali yaito nabera against government yaito nera against ne kanisa nero ere goteba ngambi abana bachandu n'abana batebigwa bayibwera abayiboli asomo nene ekiagera ejina okuna kuogo chikakole na gentoki neira abana banyasaye twale ko basorora ekiagera twabere irange kogendanka tosikane abana balendu ko batukira asomochi balendu buya abangina barasomochi balendu buya abagaka barasomochi na baro bakorengaki balendu buya inetwa umeranete esemina gete Nairobi chikantri chialengenya Egypt, South Sudan, Kenya amona Palestine chikandulie chiga kumbe na chichibwate mechano abanda bale gototemuna aba South Sudan walikuwa wanatuambia ya kwamba omwana mumuroyo magatotebiga inje bunando musininiga mosuba jominto romo nena asende na ina abana baya barengaine onyo ochire seito ekiagera romongina ere gonko mutoma ngagendo ndetera amaji aina masikani morocha abana banyasaye abantu basi gotorenga ina somo sibwa Nyasaye na kiekito tokonya go promoting ngaki tosikane Yesu isire gocha toremererani onyama barororo amaba yaeru akorwa sobwororo na sobwa chani bwa Nyasaye abana balendwe nabwate semina getentambe nali gukwanira igoro ya department y'abana enjera abana bacandegete enjere bimwana biraseme kibicandegete ebimwana birororo bigokorera bobe abana bara nonya naseme kinonya ne kunabo yatebanga nonya ne cintakana kikorengaki chirendwe ekiraseme ki Wanyasaye totigatokonya. Naomba wakati tunapoendelea crusade yetu tuwaheshimu wageni wetu na aende toche. Naomba sasa Mungu aendelee kutubariki na tuendelee kusaidiana. Omanyete tokwe banga kogenda igoro ochandete mukao osigo chandete omugako igoro nero asaba abantu bale kabire osaba no bachandete bakoreta buno bakoreta Wanyasaye totigatokonya tomanya ngaki twesi pia sobo sibwa Nyasaye igotore ngaine na ende Yesu gatukwerete twesi omoikori atometa asense twesi pigotoko yonyora ekero twamwanjire Nyasaye.